En este canal compartimos temas de estudio para alumnos de primaria, principalmente de matemática y lenguaje. No olvides suscribirte para que se te pueda notificar sobre nuevos temas de estudio. Abajo en los comentarios puedes hacer sugerencias de temas que podamos compartirte. Un buen día para todos. En esta ocasión vamos a trabajar el trazo y sonido de las letras del abecedario. Tenemos aquí una base que tiene 3 espacios, el espacio 1, el 2 y el 3. ¿Por qué utilizamos estos espacios? Debido a que cuando escribimos, normalmente utilizamos el espacio 2. Entonces aquí van las letras llamadas medias. Sin embargo, hay letras que ocupan el espacio 2 y suben al espacio 1. Esas letras se llaman medias altas. Y hay otras letras que ocupan también el espacio 2, pero bajan al espacio 3. Esas letras se llaman medias bajas. Por lo tanto, vamos a practicarlo de esta manera, tomando en cuenta que cuando ya vayamos a escribir en un cuaderno o en una hoja, estos espacios son imaginarios. Simplemente debemos aprender el trazo correcto de cada letra. Vamos a iniciar con el trazo de la letra A y lo hacemos de esta manera. Este es el trazo más común de la letra A. Para la letra mayúscula realizamos lo siguiente: 1, 2 y 3. Esta letra suena igual que su nombre, A, con la cual podemos escribir la palabra avión. Vamos con la letra B. Iniciamos arriba con una línea vertical. Paso 2, realizamos esta línea curva. Y tenemos la letra B. Para la mayúscula, igual una línea vertical, luego una línea curva y otra. Y tenemos la letra B. Esta letra suena B, con la cual podemos escribir la palabra barco. Vamos a continuar con la letra C. Es como la mitad de un círculo y la letra mayúscula del espacio 1 hacia el espacio 2. Y ahí lo tenemos. Vamos a repasar un poco el trazo de la letra C, ya que utilizando el mouse de la computadora a veces los trazos no salen correctamente. Muy bien, ahí tenemos, esta letra suena K en su sonido fuerte con el cual podemos escribir la palabra casa, solamente con las letras la A, la O y la U, pero con las letras la E y la I suena S como la S. Por ejemplo, la palabra cebolla. Continuamos, vamos con la letra D. El trazo acostumbrado es el siguiente. Bueno, aquí vamos a realizarlo de la mejor manera. El trazo de la letra D es esta. Luego para la mayúscula, igual la línea vertical y luego podemos decir la mitad de un círculo. Muy bien, con esta letra tiene el sonido D, con la cual podemos escribir la palabra dedo. Vamos con la letra E. Comenzamos a la mitad del espacio 2 y luego realizamos casi un círculo y tenemos la letra E. Para la letra mayúscula trazamos primero como una L, luego completamos con 2 líneas horizontales más. Esta letra suena igual que su nombre, E, con la cual podemos escribir la palabra elefante. Vamos con la letra F. Iniciamos en el espacio 1 como una línea curva y luego bajamos. Vamos a repasarlo un poco mejor de esta manera y luego una línea horizontal. Para la mayúscula trazamos
una línea vertical y luego una línea horizontal y otra. Esta letra suena F, con la cual podemos escribir la palabra faro. Vamos con la letra G. Se parece su trazo al de la letra A. Lo hacemos de esta manera y solamente agregamos abajo una línea curva de esta manera. Y tenemos la letra G. Para la letra mayúscula trazamos lo que se parece a una letra C, luego subimos y realizamos esto. Esta letra suena G, con la cual podemos escribir la palabra gato, con las vocales la A, la O y la U, pero con las vocales la E y la I suena J, como la J. Por ejemplo, la palabra gemelo. Vamos a continuar con el trazo de la letra H y lo hacemos de esta manera. Iniciamos en el espacio 1 hacia el espacio 2 y realizamos esto. Para la mayúscula trazamos dos líneas verticales y luego una línea horizontal de esta manera. Esta letra no tiene sonido, solamente acompaña a las vocales en palabras como por ejemplo hilo. Vamos con otra letra, vamos con la letra I, una de las más conocidas. Trazamos una línea vertical y luego trazamos un punto. Para la mayúscula trazamos una línea vertical y luego trazamos dos líneas horizontales, uno en cada extremo. Esta letra suena I igual que su nombre para escribir, por ejemplo, la palabra iglesia. Vamos con la letra J. Lo trazamos de esta manera. Iniciamos en el espacio 2 y bajamos al espacio 3. Luego trazamos un punto de esta manera. Para la J mayúscula es lo mismo, solamente que empezamos en el espacio 1 hacia el espacio 2. Y en vez del punto, trazamos una línea horizontal. Esta letra suena J, con la cual podremos escribir la palabra jarra. Vamos con la letra K. Lo hacemos de esta manera. Luego de arriba y luego hacia abajo. Para la letra mayúscula realizamos el mismo trazo, solamente que en los dos espacios, el 1 y el 2. Aquí tenemos entonces, esta letra suena igual que la letra C en su sonido fuerte, es decir, K, con el cual podemos escribir la palabra kilómetro. Vamos con la letra L. Simplemente es una línea vertical. Para la mayúscula, también la línea vertical, pero con otra trazándolo horizontalmente. Esta letra suena L, con la cual podemos escribir la palabra luna. Vamos con la letra M. Lo trazamos de esta manera. Luego para la letra mayúscula realizamos lo siguiente. Primero una línea vertical, luego trazamos como una V y luego bajamos de esta manera. Vamos a repasar el trazo de la letra mayúscula. De esta manera, luego como una V y luego de esta manera. Esta letra suena M, con la cual escribimos la palabra mamá. Vamos con la letra N. Lo realizamos de esta manera. Para la letra mayúscula lo trazamos de esta manera. Pueden variar los trazos, sin embargo, estos trazos
son recomendados para una mejor escritura de la letra. Muy bien, aquí tenemos la letra N. Esta letra suena N, con la cual escribimos la palabra nene. Vamos a escribir ahora la letra ñ, que es igual su trazo con la letra N. Solamente vamos a escribir la letra ñ, que es igual a la letra N. Solamente le agregamos una línea horizontal encima. Para la letra mayúscula, también el mismo trazo de la letra N. Entonces, solamente le agregamos también la línea horizontal. De esta manera. Esta letra suena ñi, con la cual podemos escribir palabras como piña, leña. Vamos ahora con la letra O. Lo trazamos de esta manera, prácticamente la O es un círculo. Y la letra mayúscula es lo mismo, solo que un poco más ovalado y ocupan los espacios 1 y 2. Esta letra suena igual que su nombre, es decir, O, con la cual podemos escribir palabras como Oscar. Vamos con la letra P. Trazamos una línea vertical del espacio 2 al 3 y luego esta línea curva. Para la mayúscula es lo mismo, solo que van en los espacios 1 y 2. Esta letra suena P, con la cual podemos escribir la palabra papá. Vamos con la letra Q. Entonces, el trazo acostumbrado es el siguiente, parecido al de la letra A, solamente que incluye una línea vertical hacia el espacio 3. Para la mayúscula es como la O mayúscula, solamente que le agregamos una línea inclinada. Entonces, de esta manera tenemos la Q, que suena igual que la C en su sonido fuerte, es decir, K, solamente que siempre va acompañado de la letra U en las sílabas que, ki. Vamos con la letra R, iniciamos arriba, bajamos y lo hacemos de esta manera. Para la letra mayúscula, una línea vertical. Vamos a, para la letra R mayúscula, una línea vertical, luego una línea curva y la terminación. Esta letra suena R, con la cual podemos escribir la palabra rosa, por ejemplo. Vamos a continuar con la letra S. Se parece más o menos a una serpiente. La mayúscula de igual manera, solo que ocupando los espacios 1 y 2. Esta letra suena S, con la cual podemos escribir la palabra sala. Vamos con la letra T. Trazamos una línea vertical y una horizontal. Algunos realizan un trazo de esta manera. También se puede trabajarlo de esta manera. Para la mayúscula, una línea vertical y luego una línea horizontal encima. Esta letra suena T, con la cual escribimos la palabra tomate. Vamos ahora con la letra U. Lo trazamos de esta manera. Y para la letra mayúscula, solamente trazamos la línea curva y ya no bajamos. Esta letra suena igual que su nombre, es decir, U, con la cual podemos escribir la palabra uña. Vamos con la letra V, que es esta. Tiene dos nombres correctos, V o
B labidental. Para la mayúscula realizamos este trazo. Esta letra suena prácticamente igual que la B, es decir, B, con la cual podemos escribir palabras como vida. Para la W prácticamente es el trazo de dos Vs y lo hacemos de esta manera. Para la letra mayúscula es igual, solo que ocupamos los espacios 1 y 2. Esta letra suena U, con la cual podemos escribir palabras como Walter. Para la letra X son dos líneas inclinadas de forma cruzada y para la mayúscula de igual manera. Lo realizamos así. Esta letra tiene dos sonidos. La primera es sh, con la cual escribimos la palabra shela. Y la segunda es x, con la cual escribimos palabras como examen. Vamos con la letra Y. Trazamos una línea inclinada y luego otra en el espacio 2. También es llamada Y. Para la mayúscula trazamos una V en el espacio 1 y luego una línea vertical hacia abajo. Esta letra suena Y, con la cual escribimos palabras como yema. Luego vamos con la letra Z. Creo que es una de las letras más fáciles de trazar y la mayúscula de igual manera. Vamos a concluir con la letra Z. Lo hacemos de esta manera y la mayúscula de la misma manera. Esta letra suena prácticamente como la S, con la cual podemos escribir palabras como zorro. Muy bien, con esto hemos concluido entonces el abecedario, tomando en cuenta lo siguiente. Generalmente todas las letras inician de arriba y terminan abajo. Luego, todas las letras mayúsculas ocupan el espacio 1 y 2. Muy bien, platicamos en otro video. Feliz día para todos.